Use me leaders-rang. Use me, use karega India. Da·o anga withdraw ka·na amenga. Maidake withdraw ka·gen, withdraw joljol napama napja uni gimin da·o anga untisa talatna. Ia video da kandike tarigenok ne. Na·song ia nibo. Anga da·o untisa dingtangko aganna sikenga. Jerang already register ka·amo, uarangni bimung ino donga. Anga aganna sikenga, ia gimikande already register ka·gipa na·song an·tangni maibakode prime membership dakaibo tarakket. Jerang prime membership dakkuja uarangko prime membership dakna aganenga. Aro jerang prime membership dakemung da·oba bisongni reseller form-ko gapatkuja, tarake hai reseller form-ko gapatna. Ia bimungrang donga ino, Silvani reseller form gapatkuja, Sonseng R Marak, Bensi M Sangma, Nisuel already activate gapataha, Henita Sangma, Catherine T Sangma, Ojoy Marak, Dilbar C S Marak, Bitoil M Sangma, indake dingtang dingtang bimungrang ino donga. Na·song an·tangni reseller form-ko gapatemung clear ong·bo aro prime membership dakna tarake joton ka·bo. Prime membership dakosa income-ko nigen, ma·sigenok, maidake income napa, maidake withdraw ka·na nanga aro. Iade jerang already refer ka·a bisongni reseller form-ko gapato aro ino bimungrang donga ia Jelbi C S Marak, Tengrik Sangma, Saltoni U Marak, Riksansi D Sangma, indake dingtang dingtang bimungrang donga. Na·song an·tangni reseller form-ko gapatna tarake joton ka·bo mo. Reseller form-ko gapatemung an·tangde prime membership dakna joton ka·bo. Aro jerang angni fourth level-o re·bajok Sengbat R Marak. Era banoni ma·sija Walseng DC-ra bini mabade referral ijade aro Ainura Momin, John Sang K Marakni referral hai na·songde bisongni reseller form-ko gapatemung ready ong·atna aro an·tang an·tang gimikan prime membership dakna joton ka·bo. Maidake prime membership dakna nanga, na·song an·tangni Google Pay gita automatically maiba ka·na man·aigen. Aro jerang man·ja, mabado GPay, PhonePe dongja, uarangde upline baksa contact ka·bo, angnaba phone ka·bo, maidake prime membership dakna nanga, angade joton ka·e on·genok ne. Dakemung da·o anga joljol angni income-ko anga withdraw ka·na sikenga da·alde, alamala tangka nangani gimin. Already anga income man·a 2849, inoni 2639 donga, mitamde anga withdraw ka·jok, da·o iako joljol live withdraw ka·na sikenga. 2639 donga angni wallet-o. Anga iano 2639-ko on·ata nibo. And 2630 on·ata, 9-ko balance on·atna. 2630-ko anga da·o ia withdraw ka·gen. Withdraw click ka·a nibo. And joljol angni OTP sokaigen. Ripengrang, angni OTP sokaha. Ia joljol anga OTP-ko on·ata. Ia nibo joljol anga continue click ka·a and withdrawal successful ong·a. Bilonge interesting business ong·a. Withdrawal-ni gimin mamungba neng·ani dongja, sengnaba nangja, joljol withdraw ka·na man·a. Hai, an·chingde prime membership dakemung, jerangko refer ka·jok bisongkoba prime membership dakna joton ka·bo. Aro tarake maba activate ka·na joton ka·osa income man·gen aro income-ko ia nibo joljol message re·baa, ripengrang ia nibo joljol angni mobile-o message re·baa aro already Punjab National Bank angni account-o already tangka approve ong·a, message re·bajok. Uni gimin anga bang·e chanchinabe an·tang an·tang activate ka·na joton ka·bo mo, aro activate ka·ani maidake ka·na nanga, uni gimin name ma·sijaode angna phone ka·bo mo, angni phone number de uno donga. Angni phone number 93876 80182, uno phone ka·bo, anga na·songko help ka·genok, mitela.